tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisesi, samītaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yā santī āpatti, sā ve kareyya asantiyā āpattiyā, tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho pana āyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ erūpāya parisāya vātādiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhave vātādiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ na kareyya, sampajāno musāvādassa hoti. Sampajāno musāvādo kho pana āyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santiyā āpattiyā vikkātabbā, vikkātahi sabbaso hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddisā gacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpaccakkayānubbaṇṇaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, anāmaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā aniyaṃ vā baniyaṃ vā pabbājeyyuṃ, corosi bālosi maṇḍosi jiṇṇosīti, tathārūpaṃ bhikkhu ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, sadhārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abho purisa, kiṃ tuyhi iminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asopanayikaṃ ārameyya, ñāṇadassanaṃ samupaddayāya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samuggāhayamāno asamuggāhayamāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tujjaṃ musā vilapinti yatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddisā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhusatthiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kācittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kācittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kācittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhāre